Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:06. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, Huwebes na kita, Hunyo 18, tuig 2020. Aksyon Hotline. Happy 82nd Charter Anniversary Bacolod City as we celebrate karon yang adlaw sang Charter Anniversary no sa syudad sa Bacolod apang ikaduha ini. Nga tuig umpisang ginaprove ang panibag-o nga kasuguan nga nagakilala sang June 18 nga diri na iga celebrar ang Charter Day sang Bacolod. Bangod sa malawig nga tiyempo sa aton sinimay barawan, ang Charter Day sang Bacolod sadto ginahiwat sa bulan sang Oktubre. Aksyon Hotline. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Tubtob kita sa takna nga alas 9:30 karon nga aga sa pagdulong sa pila ka mga nagapanguna nga mga informasyon kag balita diri lamang sa aton talakayan kag ginabi-abi taman ang tanan nga mga kaaksyontang nga nagamonitor sa aton nga pagpangalagad paagi sa Facebook Live. Sa Aksyon Radio Bacolod, available man kita sa YouTube. Aksyon Hotline. Bangon nga Aksyon Radio Bacolod, hindi lamang ara kita sa on-air, kundi available man sa online. Aksyon Hotline. Ginauptan kita karon nga aga sa technical side ni Aksyon Oliver Pason. Backup naton si Aksyon Eden Aboso, kag Aksyon JM Baikin. Aksyon Hotline. Ako naman, Aksyon Artay Hupon, checking in diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline na nung pinagkamadalag ko ng mga balita nga aton tutukan karon nga aga. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Sa balita lokal, ibaloon ta karon kung ano ang nanging resulta sang meeting sang mga local officials diri sa Bacolod nga kagabi. Guro mga last 10 na sila or earlier than that, nakatapos ang meeting nila, nakasentro ang diskusyon angot sa regulasyon nga ipatuman sang syudad sa mga LSI nga magapauli diri sa aton sa Dakbanwa. Ang pamangkot nano ang nadangatan, nano ang nahimo nga desisyon sang local government o Bacolod sa sining mga LSI nga stranded gihapon bala sa mga pila ka mga probinsya. Now, in the case of Iloilo, bangon nga the same kita sang estado, ang Bacolod kag Iloilo pareho nga ara sa MGCQ kag kon sitwasyon sa COVID-19 cases ang pagambalan, at least daw wala kitagid sang lubos nga kabalakan kon ang mga LSI nagahalin sa Bacolod
kag ang Ilisay naghalin sa Iloilo. Vice versa. Nauna no matabo sini. I-allow na lang bala sila nga after pagsulod diri sa Bacolod, inang pila ka mga Ilisay nga nakakumpleto ang may mga i-require pa lang mga requisitos antes sila makasulod diri. Obligaron pa bala sila nga magpaidalom sa swab test or mandatory quarantine? Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ibalaon tayo na karon dudugay with Councilor Renisito Novero. In fact, ang akong information nga nabaton initially, nga siya man ang nag-initiate kag siya gid ang nag-ayo man sa kay Mayor Bing Lunadia nga maka-meeting sila regarding sini. Now, isa man sa ginabantayan ta kay until last night, daway pagid ma-reconcile sang City of Bacolod kag sumungman sang Iloilo kung ano ang matabo kon parte sa commercial trip sang Fastcraft ang paghahambalan. Action Hotline. Daway pa na ma-set up gid maayo. Ibaloon ta karon kon bala ini natalakay man kag nangin kabahin sang diskusyon meeting ni Mayor Bing Lunadia upod sa nagkalain-lain nga mga komitiba sang syudad. Action Hotline. Ano pagid ang pila ka madalagko nga balita nga aton tutukan karon nga aga parte sa pagpatay sa Belgian National atong pagsulod sa puloy-an niya nanong latest subong nga investigation sa Police Station 4. Kagabi mayaran na sila ginatutukan nga person of interest. When you say person of interest, more or less, mayaran na lead ang polisi kung sino ning may kaimuan. At ang pamangkot di, mayara na bala sila sang naaresto, kay dapat hindi na nato ni pagatagan sang tiyempo. Nga basi magapalagyo kag magapanago panikaron. Action Hotline. Kay ang concern sang tawo, once nga may ara sang mga krimen katulad sini, dapat may solusyon nga mahimo ang kapulisan katulad sa ginpromesa sang ila tagpamuno sa Bacolod City Police Office sang iya reply sa challenge ni Mayor Bing Lunadia. Action Hotline. Ti dapat kuntani nga tutukan gini nila, dapat kuntani nga patagan ini prioridad sa ngaton nga mga kapulisan, no? Dapat unahon ini atenderon ini para nga makuan gid, no? Para nga matagan solusyon kay may kabuhi mo. Can you imagine ti may napatay, no? Sa sining insidente. Action Hotline. Kag samtang nagilapit kita sa ginatawag nga tiyempo muerto. Nga puwerte na gid iya ang kapigaduhon, no? Gina-expect nga ti may problema ang mga pumuluyo kapin pakon why ka na imo sinipalangitan-an, no? Apektado halimbawa ang imo ginaobrahan nga wadaan ka sang palangitan-an ti mangita ka ideya. Ang iban bisan nga magrisgo kang maghimo sang hindi maayo, bisan krimen, himuon nila na agod nga makasurvive. Action Hotline. Ano pagid ang aton hatagan pagtamod karon nga agabang isa naman ka operation ng Police Station number 2, 112,000 pesos na recovero nga balor sang shabu. Action Hotline. Kag pila pagid ka ma-update karon, no? Maki-update kita sa bahin sang Department of Education, kumusta na? Pila nagka-porsyento ang dalagan sang enrollment, no? Kag mga kandaan activities ang ginahimo sa mga teachers, no? Kay ti kinanglanon diri may dalaman nga survey kon bala may anong application or anong himuon nga approach agon mangin epektibo ang edukasyon gihapon sa pungsod Pilipinas despite sang sitwasyon nga gindulot kag problema bangod sang COVID-19. Action Hotline. Namoy na sopa ng pila ka madalag kong mabalita ang atong tutukan karon nga agay padala lang ino sining nga mga komentaryo, inyong mga opinion
Kang mensahe sa available nga chat room dira sa Facebook page sa Action Radio Bacolod. Pwede nyo man ipadala pagi sa YouTube. Online sa hotline. Online sa hotline. Pero antes ang tanan, joining us this morning is the chairman on Quarantine Center Action Team or QCAT of Bacolod City. Kaya pag-insindi ko, no less than Councilor Rinicito Novero, amo man ang nag-ayo sa alkalde, nga at least maistoryahan, mamitingan nila kung ano ang approach, ano nang himuon, especially sa mga LSI, nga magapauli diri sa Bacolod, wala magapadayon ng mga regulation na ginapatuman sang city government. Medyo gabi na sila kuno katapos, kag nano bala ang nanging resulta sini. Joining us this morning is Councilor Rinicito Novero. Councilor, good morning. Good morning, Action Art. Kag sa inyo bilog management staff sa aton mga palangga kag mga maukod na tigpalamati mayong agas sa tanan. Thank you so much for the time. No, anyway, happy birthday to Bacolod City or Charter Day anniversary to all of us to Bacolod City. Sir, ano ang nalabutan sa inyo discussion, sa inyo meeting kagabi, especially sa LSI nga concern? Yeah, ang among nga meeting actually natuga ato bangod sa mga concerns halin sa aton OFWs kay sa aton LSI. Okay. In padangat sa aton ni Councilor Ising Salanga kag ni Councilor Cindy Rojas. So again, tawagan ko si Mayor kag mo na ang problema. Kay gintawagan man ko ni Mayor antes sina. Okay. Bangod sang messages sabi halin sa aton koopdan at upod sa aton team, no? So nag-meeting kami kag labi ka amon meeting ay kay damo mga ideas kay exchanges of opinion. But Okay. In the end, Action Art, let me inform you, and this is not necessarily to preempt the executive order nga magwalin sa kay Mayor Bing. Okay. Pero amon nga decision sa gabi, agod nga masolvar naton ang mga hinyo man sang mga iban nga mga gina-quarantine naton sa Okay. ilang mga panimalay. Kag at the same time, masolve naman ang congestion. Kag ang problema sang facilities na base makulang katama kay nagadamo ang nagapalalik kanito paluli diri. Ang imoon officially now is this: kung OFW i-swab na sila kag i-quarantine sa mga hotel facilities until the result comes nga negative. OFW na iya, Councilor. OFW. Kung Okay. negative, papulion na sila. No more Yeah, home kung quarantine wala. required. Kung wala pa natapos ang 14 days, kag Uh-huh. nagabot ang result nga negative, then they will have to complete their 14-day quarantine in their respective homes. Okay, okay. Ang ilan na balay, tabutangan na da sang isang modest notice nga under home quarantine. Okay. Kag kung magsilingat na home quarantine, gina-advise naton Okay. na quarantine kag ang pamilya sini na kung mahimuli kawan nyo lang anay nga mag close contact kamo sa inyo panimalay. Okay, okay. Kag ang mga neighborhood ninyo, mga neighbors, palibog, ilikaw anay ang magpalapit. Now, kung hindi naman OFW, LSI, o returning residents, Aha. or ROF, returning overseas Filipinos, anong matabo sini. So they will be swabbed, Okay. and then kung hindi man lang symptomatic, ipapulion sila. Kung wala man lang symptomas, Okay, okay, okay. then they will complete their home quarantine for 14 days. Pero kung symptomatic, then definitely i-hold na sila sa aton quarantine facility. Okay. Now, question. Ikaron, kung wala sila sang lugar sa ilabalay nga diin sila pwede matagaan sang secure nga home quarantine, then our city still has ready quarantine facilities for them. Okay. Diin sila makakompleto sa ila 14 días na period of quarantine. Okay. I see.
Inaiya sa Now, mga kung diriya ROF sa- man. Mhm. When there is a Western Visayas like Iloilo and Bacolod, Mayor Bing wants to emphasize na open port kita diri, Okay. unhampered ang traffic sa aton diri voyages between Iloilo and Bacolod City. Okay. Kung mag-abot na di sila, no need of swab, no need of home quarantine. Saan na siya, nag-umpisa na Councilor, ang amon ang pagsulod diri sa mga taga Iloilo nga mangin open na kita nga no need no for home quarantine or swab test. Saan na siya maumpisa o kung nag-umpisa na subong? Actually, pag sa paghatag ni Mayor Bing siyang executive order covering Okay. the period from June 16 to June 30, and so far as Iloilo and Bacolod are concerned, Okay. ang ang aton arrangement, ang na ang sitwasyon. So, nag-umpisa na, in other words. okay. So, pero galing TY pa nag-start ang ginatawag na ton nga biyahe sang lain naman na yung system, no? Ang pagbiyahe sang commercial nga trip sa fast craft, no? Pero subong niya ay understand ang Roro, sige man nagyapon baton nila mo sa mga LSI nga gusto magpauli diri sa Bacolod, mga stranded sa Iloilo. Okay lang na lang na sila ya kung magpauli, di automatic na siya councilor nga i-allow na lang sila nga halin sa puerto, makapauli na diretso sa balay nila. Correct. Basta halin sila sa Iloilo. The Okay. technical problem, Art, is kung halin sila sa ibang region, nag-agi lang sa Iloilo. Correct. We Amo are ang lain. amo nang i-filter naton na voyage. Kaya basi may ibang two wise na kabalo sila nga amo ning aton arrangement kung Iloilo sila nagalin, then they will travel from say Cebu or Manila area and then pag-agi sa Iloilo and then pretend na halin sila sa Iloilo. So that will become a problem. Tigaling kay kung mag-amo ka na councilor, hindi man lang ang lawas mo ginbutigan mo kag ang mga opisyales ang Negros ang Bacolod, kundi ginalitan mo lang ang pamilya mo kung risgo nga way ka hindi ka man sigurado nga tinlo ka gid sa COVID-19 mo kay hindi mo man iyang daan makita kapin pa kung asymptomatic ka. You are correct. Amo na nga nag-ayo kami sa aton mga kauturan nga diri nagapamati kag may hinatsa sila bata, Iloy, relative, amigo, abyan, sagwa, sa Bacolod, sa aton region nga may hando magpauli, palihog, i-discourage nyo sila kung mabatian nyo abing nga daon mo ng plano, i-discourage nyo nga mo na nila nga plano o kung maniobra. Kag hindi man ninyo pag-isuggest na nga sistema palihog, kay katulad ng ginambal mo Action Art, hindi lang kay sila nagabutig sa ilang kagalingon, kundi inalitan nila ila kagalingon, ila panimalay, kag ang atong bilog nga komunidad. Kaya ini nga sistema nga ginahimo naton, ang tinutuyo sinitanan is to secure all of us. Kita tanan-tanan. So kita mangin beneficiaryo sa aton mismo paghalong kag pagkooperar. Pero kung hindi kita maghalong, hindi kita magkooperar, kita man tanan ang mangin biktima. Correct. So ano matabo si ni Sir? Halin sila sa puerto, pag-abot sa barangay, why na ang barangay papelda nga monitoron ni sila, hilway ni sila. Gusto nila maglagaw after pag-abot nila sa barangay nila, pwede gid basta Iloilo lang. Correct. But that is a very good question. Kay balik kita sa OFW ag LSI. Okay. Dako ang responsibilidad sa BHERTS, ang atong Barangay Emergency Response Team. Kay pag-abot sini sa airport, for example, o diri sa Puerto Fredco or Banaco, dalhon ina sila sa holding area. Then pabalo na ang mga BHERTS sa mga barangay nga amo ni ang pulian nila. Okay. Okay, then makadto na sila dira, kuan tagaan sila information sino ning mga tawo, diin sila nga purok, diin nga barangay. Kag ini nga mga BHERTS, amo ni ang mabantay, amo ni ang mamonitor sa ila sa timpo nga dapat ara pa sila sa quarantine. Hindi ni sila dapat maglagaw, hindi man nila dapat mag close contact, magalubiro sa ilang mga miyembro sa panimalay.
ila ni i-monitor sa BHERTS o daily because ang kondisyon nga kung if something, may God forbid, that is our prayer, but if something wrong happens like nag-develops ang symptoms ng COVID-19, immediately report sa aton labi na sa City Health Office and they should be taken to a quarantine facility. Okay. Aha. Now, tina sa OFW, pero parehas ni halimbawa, LSI, sir, at the same ang time. mga LSI, and OFW, kung magbuli di sila sa Bacolod, ano kuhaan lang ni sila data or information? may ara na sila gani amon imo an arrangement nga antes sila mag embark dito sa ilang port of origin. Okay. May ara na sila i-fill up ang form. Alas 8:26, Action Radio Philippine Standard Time. Action Hotline. So, no matabo sini, the same man ni bala ang Iyasang Province. Nga kung mag-abot diri mailisay, basta halin sa Iloilo, pwede na. Yes, sir. Sorry na utod ang aton line, no? Now, when you say Feeling ko Iloilo, sir, initial, that includes sa Iloilo Province, hindi lang kay Iloilo City. Yes, Region 6 actually. Region 6. Because ang Region 6 is Low risk na siya kuno eh. Ha? Sila isang DOH, do ara na kita low risk area, do nubo-nubo ng risko bala din siyang pamahog sa COVID-19. Pareho kita estado, MGCQ. Okay? Pareho kita. So, kung pareho kita, we take it nga ang aton sitwasyon diri, ang aton security environment, pareho man dito sa ila. Okay. So that, kung ano ang aton diri restrictions, more or less, amo man ang similar restrictions man sa ila. Kung ano ang mga allowances naton diri kag laxities, amo man na dito sa ila. So that we observe the same behavioral pattern. Okay. Pero may agreement na, sir, kay nagligad to daw may daw kasugtanan nga dapat ang duha do memorandum of agreement ang Iloilo and Bacolod City naka-update sa mayor kung natapos na ni. As I understood from what Mayor Bing said, the okay naman sa ni Mayor Jerry Triñas. Okay. But insofar as written things are concerned, I have no personal knowledge yet about that. But insofar as kung magsiling kita be gentleman's understanding or agreement kung mga honorable ng mga tao, responsable, so what they agreed even verbally become binding to them and to all of us. At least hindi naman budlayan ang mga LSI o kung returning residents nga magapauli diri basta ara lang sa Region 6 kag pag-abot sa puerto why na yung obligasyon ng city nga hakuton pa ni sila kundi indadalon kundi sila na lang pwede ka mato-mato, rekta. That is correct. Basta halin diri sila sa Region 6. So, suliton ko lang. Kung halin ka sa Iloilo, for example, or Aklan, or Region 6, Region 6, hindi ka na kinanglan i-swab, hindi ka na kinanglan i-home quarantine, hindi ka naman kinanglan dalhon sa aton ng quarantine facility. So, you travel as you would as before, no? Okay. Although kuan lang mo da mga information, may mga documents ang nalada kamo nga i-fill upan antes ka mo sakay sa barko sa port of origin. That is for purposes of monitoring also your historical background kung di ka nagaling kung di ka diri makadto. Aha. So in other words, ining mga diri sa aton man nga going dito pauli sa Iloilo and the whole region, ato si unang gina-process nila nga dapat may kuwaon ka pa sa City Health Office, hindi na to sir kinanglanon. Correct. Kung diri ka managalin, kadto ka sa Iloilo, the same treatment ang mabaton nimo dito sa Iloilo. In the same manner nga kung magka-ready sila, halin sa Iloilo, amo man ang asahi sa pagtratar naton ang ihatag sa ila. Tikon stranded ka di halimbawa, nanon lang himuon mo sir, ma-coordinate ka na lang sa Coast You mean Guard? stranded? What do you mean stranded? What do you mean stranded? Dili sa Bacolod? Kung diri ka bala sa Bacolod, gay nang makadto ka sa Iloilo to, para sa iba ding ating iba nagalinya pa City Health, kay masiling na makuha pa sa health certificate, nga Iloilo malang ang ila kadtuan destinasyon, nano matabo sila. Bali, directly, makuhan ka na lang, coordinate ka lang sa Coast Guard.
O, kanto ko na lang, sa kanila, she would normally do it. That is the way I understand it. Then, may reciprocity kita sa reciprocal thing. Balusay bala. Okay. Gidpo ko. Balusay. Wala ka ginapabudlayan ang taga Iloilo and Panay. Wala man kita nila ginapabudlayan. Kay ara kita sa pareho nga estado. Modified community quarantine. In GCQ. So, kung diri sa aton, pagkabot sa taga Iloilo, hindi sila naton i-quarantine, hindi naton pag-swab. Pagkabot naton dito, amo man na. Makabalik man dayon. Sabi, kadto sa Iloilo, ini nga aga, makabalik man dayon sa hapon. Okay. As if you are just in Bacolod City. So, butang balar itong si una, nga, kung leisure lang yung imo gusto to, pwede na nasubong. Pwede na subong kung ano yung gusto mo kadto-kadto. Pero of course, gina-discourage nato na magsagilagaw. Maglagaw. Pulos kag kung hindi man ang necesidad, gina-discourage sa kanina. Okay. Ang gina-encourage saya, essential travels. So, inisar nga update siguro na ibaluan naman ni siyang marina, at least may information na sila kay nagligad to doon nabudlayan mismo o fast craft operator kagang marina kung ano man ang himuon nila kay siling nila daw ay pabala ma-reconcile sa Bacolod and Iloilo ang ilang mga himuon nga mga protocols kagang ang kasugtanan nila or agreement. This time guro ti base maumpisa na ni sir ang biyahe sa fast craft? Posible man, although we were informed nga may isa dira ka shipping company nga daw ma-dry dock sila kuno anay. Okay, ang ila observation daw hindi profitable ang business if they open. Maybe sooner, maybe ma-reopen sila. Basta makita nila nga daw makaginansya naman maayad-ayad. Kaya hindi ka man ni pwede subong nga magpang lumapaw ang imo ipatong mo nga kuan bla increase sa plitian. Correct. Kag kun imo naman tanawan ang reaction art, daw hindi gid man subong kay tuman ka encouraging ang travel. Di ba? Daw wala man ta mga festivities sa Panay, diri sa Bacolod. Tag daw gina-discourage man ang leisure, mga excursions and so forth and so on. So, bangod sini, daw makita nimo nga ang aton commercial trips or voyages, hindi man siya tuman ka profitable. Kaya ang mga numero sa mga voyagers, so, ginalimithan man nila siguro. So, maintindihan sa ni kung may madry dock kag mahulat sang advantageous nga climate for business voyage. Okay. Kaya ang importante, sila kayo may pamangkot, sila nga ang protocol, kung matulog gato, malakat sa Bacolod, at itong office ninyo, halimbawa patulugon gato sa office, isa kagabi, huwag yun ang problema, kay anytime, makabalik ka man kagwa, hindi ka na pag-quarantine. Oo, hindi na yan problema. Of course, dala ka sa imo mga identification documents para siguro ka. I see. Aside sini, Councilor, may ginsugilanunan ba kamo ang mga preparation sa mga quarantine facility? I understand may mga bago nga mga updates sini nga daw nagdugang ang schools. Ano to man? I authored a resolution kaginpasar namon unanimously kahapon addressed to our regional directors ang Department of Education kay Ma'am Gemma Ledesma, address sa aton diri Coast Division Superintendent kay Ma'am Gladys Amelin D. Sales, requesting nga makamit kami additional nga 4 schools. Requesting at the same time nga ma-extend ang aton period for utilization beyond June 30, 2020. Kaya sa idalom sa bang siyang existing Memorandum of Agreement between the City of Bacolod through Mayor Bing and the DepEd through Director Ma'am Gemma Ledesma, ang paggamit lang natin sa aton mga public schools nga subong existing 8 ka public schools as quarantine centers will only be until June 30. Ini nga bulan. Tig na porsi namon nga kung nasa lang tada, ma-problema kita. Okay.
kay kadamo pa sa nag-alabot kag ang aton quarantine system hindi niya maguntat sa June 30. Di kung hindi mag-cooperate sa aton ng DepEd, of course mag-cooperate na sila, I believe. But ang punto ko, if they don't cooperate, then DepEd will be victims itself. Correct. Di ba? If something wrong goes along the way, because wala na tayo quarantine, wala na tayo butangan sa ila, then in effect, later on, kung ano man maglatabo, sabay pa nga, hindi lang pagitugot ng mga Ginoo, but kung maglatabo hindi mayo, mga biktima man mismo ang DepEd, mga kabataan, mga ginikanan ng mga kabataan nga nag-eskwela. So, I believe nga mag-cooperate sila. All that we need is just proper communication and that we author the resolution. So, nag-request kami sa additional schools like ang Medel, Sumag, Luis Herbias, Mansilingan Agro. Because if these are allowed, ini nga mga apat ka eskwelahan can accommodate 540 LSI within the span of one cycle of quarantine. 540. So, tako na nga bulig. But then, because daw nag-modify kita sa aton approach in welcoming LSIs, more or less, basi hindi na gidman tuman ka problematic ang accommodation sa aton mga LSI. I see. I think it will reduce our problem. But mas maayo na ginaman na ginabala namon ni Mayor Bing kagabi kagupot sa aton mga engineers. Ati kinanglan ta pa ni kay man ubrahon namon ni mo ba abi for example may dugang ang eskwelahan ubrahon namon ni butangan sin screen, butangan mga additional lights, ceiling fan, ayun ang ilang mga CR. So gastuhan ini sa. So hindi man isa jutay nga kwarta gamiton di. But ang punto naman is hindi talaga na pag-igastuhan kag ubrahon. Kandugon kung masarangan man lang sa aton sistema subong ang maalabot ng mga LSIs. Okay. Pero kung magsilulubra, at least may ready na kita ng mga facilities. Okay. Sige. On that note, Councilor, salamat gisa tayo ginatag karon nga aga unless nga may idugang ka pa, sir. Wala na gid man ti dugang kita pangamuyo kabay pang the Lord God will intervene graciously and mercifully in our favor against COVID-19 and may God continue to protect us from COVID-19. Okay. Salamat gid, Councilor. Good morning. Happy birthday Bacolod. May program kita karon sa government center. May mass at 1:30 then 3 o'clock may program. Galing kay hindi naman mo welcome ang tanan kay ginascourage nato ang paglapit tayo pagdamo sa attendees. Sige. Salamat gid, sir. May ngaga. Action Hotline. Nautod ang linya ni alas 8:38 Action Radio Philippine Standard Time. May gina-check pa kita o may sketchy report kita maksuneden basi ma-check ta karon be ang tropa militar sini pero sa iluan ko lang si Sir Jonathan Lobaton, ang incident commander sang province, kay kung diri sa Bacolod, amo na iyang setup subong. Basta halin ka sa Region 6, pwede ka na hilway na unhampered kuno ang travel. Di ko magbalik na ni normal ang fast craft, meaning bisan din ka magkadto ni pwede. No? Hindi ka na pag-quarantine, why na sang swab testing, tido okay man na kay ang status ng Negros and Bacolod, pariyo mo, ara kita sa Modified General Community Quarantine. Action Hotline. Di ko na Bacolod kang Iloilo, doon mo na ng setup nila. Ambot sa province, nano matabo sini kay basta sa Region 6 lang yati, amo na no? Nga pwede ka lang niya, pag abot mo di, pwede ka na dayon pag-abot mo din sa Bacolod sa puerto, pwede ka nakarekta dayon na, no? Ikaw lang matumato, puli dayon nga. Line sing unay, nga bisan Iloilo, kag Region 6 ka pa, dapat coordinate ka, no? Sa province. Kag dapat may mga requirements ka pa, no? Nga kumplituhon sila. Antes ka nga i-allow nga makatravel. Action Hotline. Balawan ta karon na kay Mr. Jonathan Lobaton gikan sa province kung ano ang
mangin guidelines Manila nanong advisory nila kag kung ano ang matabo sini. Online sa hotline. Online sa hotline. We have Dr. Jonathan Lobaton on the line, ang Incident Commander sang province. Sir, may ngaga. Good morning, Action Art. Good morning sa itong mga tagpalamati. Sir, diri sa Bacolod, ang setup nila subong, an agreement with the Iloilo, nga kung mag-abot diri, basta within Region 6 lang, nga nag-travel, kapin pagin kung magbalik ng fast craft ng mga commercial trips, why niya swab testing himuon, why naman home quarantine, okay na iya ang imo sining pagpauli rektas balay mo. Sa province, Yes. sir, ano ni? As of last night, Action Art, inistorya kami, wala pagid ko update man ko na change na ina, no, on orders of the governor, pero as far as I am concerned, kag sa PIMT, we will still remain sa amon nga policy, no, nga we will do the swab test, no, thermal scan kag swab test. Of course, part na nila ang request namon to have the disembarkation form halin sa atong pamuluyo. But of course, we are studying on it, Action Art, kay subong adlaw amon hambal ko nga everyday we are studying every situation. Kag kada adlaw damo sa nagahalin sa Manila, halin sa Iloilo, halin sa Cebu, sige na ginato na namo na Action Art adlaw, no. Okay. So with that development, we will discuss that Action Art. So, bali, subong, sir, kung LSI, halin ka dito sa Iloilo, nagatabo ka diri, pagi sa roll of vessel, ara gyapon yung ang inyo guidelines sa protocol, kinaglan may scanner, kag may swab testing liwat. Yes, may aragid gapon. Kay in fact, as of yesterday, may mga gin-pick up kita ng mga LSI, halin sa aton nga port, no? I think around 50 sila, sang hapon-hapon. Kag we brought them to, I think, Ibi Magalona. No? Okay. Dito sila gin swab, kag ang pag-itsindi ko gipasugat naton, na sila sa aton nga mga LGUs, while waiting sa result nila, no? Pero dito ini-diretso sa ilang quarantine facilities ang Banwa. Okay. Hindi sila rikta sa Balay nila. Either they just have the choice, no? Pwede nilang irikta sa balay under strict home quarantine, or pwede nila ibutang sa ilang LGU quarantine facility. Okay. Sir, kundi may ara to sang ang tabuelan blang ang mayor do na pag executive order in which maka-epekto gid no sa mga ilisay na to gusto mag-travel from Cebu. Ang Coast Guard nakasugilano na kamon, anong updates ni? May mga back channel talks sa Action Art, no, nga ginahimo ang provincial government. I'm happy to report as of last night nga medyo may mga positive development. So, I cannot concretize as of this time kung ano ang mga positive developments sa mga negotiations, no? Pero ginapabalota sa aton mga tagpalamati nga okay gid ang aton negotiation with the municipal government of Tabuelan, kag of course in close coordination sa aton nga Philippine Coast Guard. Kaya aton nga palangga nga Governor Bong Lacson nagsugot naman sa mga inistoryahanay, no? So, pero as of this time, medyo nambal lang raw pang information Action Art, but for the sake of our people, ginahimo naton ang tanan nga para at least mabulikan naton sila, kag makabalik sila diri sa aton probinsya sa Negros Occidental. Isa lang tong appeal ko kagabi kay Mayor Raul Hirona, ang ay kaning duwa nga pakauna lang danay ang aton mga pamuluyo. Pila ka bilog to, sir, sa iya to? Bale do mga sobra 200. Uy, kadamo uli. Oo, as of this time kuha naman to sila kay it's because ang aton nga new executive order nga gi-issue sa aton probinsya. Okay. So amo na nga nag-amat-amat sila dito kay naintindihan sa aton tagpalamati ang buot silingon sang province of Negros Occidental na amat-amaton sila lang pasulod sa syudad sang Cadiz. Kaya ang classification Action Arts ang aton mga Cebu LSIs
locally stranded individuals, they are high risk. So base ko nabalaan naman sa aton tagpalamuti nga ang city sa Cebu, nagbalik na sila sa enhanced community quarantine. Okay. So kita man ang manahambalta sa aton mga operatives, aton units halin sa Coast Guard kag sa LGUs naton kag sa Tabuelan kag diri man sa Escalante, nga we should consider LSIs from Cebu as high risk. So muna nga we simply don't allow them to come in kag para magpalauli sila balay, kinahanglan may proseso. So muna nga pagsulod nila sa aton nga puerto diri sa norte, irikta sila sa Cadiz kag iswab gid sila kag kung pwede nga pagwaon gid ang result na igaling kay hindi gid makaya sang aton mga facilities kung sa simple pa nga Subilanon Action Art naga-explode na ang aton mga facilities, processing facilities naton. So muna nga nag-pile up sila dito sa may Tabuelan. For just the same, we are thankful sa municipal governments ng Tabuelan for understanding kag sa ginhambalta there is already positive development on our talks. Sige. On that note, just keep us posted kung may arang man development. Dr. Jonathan Lobaton, sir, salamat kayo sa time. Yes, thank you, Gid. Action Art, good morning sa lugar. Action Hotline. Tisad yan, siling ko gani kung may mag-travel ng ilisay ni, kung pwede pala ni mapalusot ni sila mo, mabalis lang ati, hindi kuya taga Negros, taga Bacolod kuya. Mangita ni diyang iban, siya taga Bacolod kuya. Parang away na sang swab test, away na sang kunano pang recubicos, mga requirements. Ako ang iban siya na may idea, sige, taga Bacolod City, kuya, akong istorya. Yabi, no, tilan tawon ko na nung matabosin pero ang pamangkot sa una, mag-umpisa ang biyahe sa fast craft. Inakaroon check talaga sa Philippine Coast Guard kag sa Marina. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Action Radio Bacolod Saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing,
ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus.
Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalay-layo pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Alas 9:03 na, good morning lang kay Ligaya Trono. Araman si Winston Goles, gamonitor, kay Marjon Pilingon, kay Chupoy Magbanwa dira sa may Macau, China. Action Hotline! Kay Tita Ella Anlap Castaneda. O may agad dira Tita Ella. Morning, thank you for listening. Kay Boy Julingo, kay Nonoy J.R. Tayhupon, Ching Marandi Paunar. Salamat gid sa inyo Gamonitor man si Raymond, araman si Inday, gamonitor sila subungo Maricel, kag Toto Puloy. May lang nga pagtutok da. Mga taxi drivers nga nagamonitor every morning. Thank you, Gid. Especially mga members ng Operation Tulong Task Group nga mga taxi drivers. Thank you sa inyo padayon nga pag-suporta kag pagsakdan. Action Hotline! Ang Malaka family gamonitor man, Dennis Richard Tibor Roma, si Choya Kuno Tagoy kag Boards Wilson Ismani, Gladys Noble,
Tamiyaw ko lang, Ma'am Sol, nga monitor subong. God bless and stay safe. Action Hotline. Salamat kita. Araman si Jocelyn Kalamaan, Nonoy Tahunes, morning. Grabe man to sa Negros Orientalo, may encounter to Action Eden. Action Hotline. Pero ari sa aton nga linya, Online sa hotline. Online sa hotline. the director sang Bacolod City Police Office, we have Colonel Attorney Henry Binyas on the line. Colonel, may aga. Yes, sir. Good morning, sir. Si Art, sir, si Action Art, sa Action Radio Bacolod. Colonel, what was the latest nga report since nga nagtap na kita sa iban pagid nga mga enforcement agencies and investigating agencies nga underman o kon nagabulig sa atong tropas pag-investigate sa case bala sa sining foreign national ginsulod sa balayan niya. Nano ang latest nga update, Colonel? For now, sir, may mga persons of interest na kita and then natumbok na natin ang grupo na responsable sa responsable sa tawag diri sa pagpangawal kag pagpatay sa Villa Nacional. So, Botambalon, hindi ni siya, sir, mga pangayaw o kung pareho sa itong naguluwa nga report nga possibly may mga crime group nga nagsulod sa Bacolod di nga nagpang-strike, kundi local ini nga grupo, Rizal? Well, diri sila nakabase sa Negros Island, pero ang operation nila is inilang concentrated diri sa Negros Island, even sa mga neighboring tawag diri nga island o region. Uy. Oho. So, Botambalon, sige, manigaling libot nila and possibly may mga grupo silang contact lang diri sa Bacolod nga mo naghatag sila mga info. Yes, sir. Actually, natakpan natin ang iba nila nga grupo last year. Kung natutunan pa natin, may naristo kita sa barangay Sumag nga naka-recover kita sa M16 ka Granada. Miyembro to sang ilang grupo. In fact, ano to ang responsable sa pag-hold up sa rice mill sa Banago and even ang Noneco. Ako na ang tawag diri, ang information nga nakuha natin dito sa tawag diri. Ang leader sa grupo na aristo naman ni sir, pero ang tawag diri, ang modus nila sini nagapang-recruit pagyapon sila not only in the island of Negros, even sa mga neighboring mga provinces or island. Ano ni siya rangalan sang grupo nila, if you may? Well, actually, na-identify natin yung grupo tungkol sa family name nila. Kasi mostly sa mga members ini belong sa family name na Ipogon. That is why Ipogon Rotary Group ni siya. Amo ni siya ang nagagawa sa atong investigation sa kung. Okay. So, when you say Ipogon, amo ni siya na-derive o kung nag-umpisa na ang paggalan sa grupo nila bangod sa mga founding members nga ti Ipogon ang apelyido nila sa to. Yes, sir. Halos ang mga nila sini, ang mga miyembro, kung hindi ang last name is Ipogon, ang middle name Ipogon. So, the mga sila, mga mag-pariente, so that is why ang natin natin sila na Ipogon group. So, ano sir ang ginahimo kang instruction mo, subong? Kay base hindi lang ni ang puluyan sa Villa Nacional ang ginaplano nila kasi gusto nila kung may pila pa sila ka-target diri sa Bacolod nga may kwarta bala nga isunod nila, Colonel? Well, actually, ka-case conference ako subong Ay, sorry. Ka-case conference ako subong, sir. Ang tanan nga operating units diri sa Negros Occidental and Bacolod, like the CIDG, ang Regional Intelligence Division and ang RDIO naton or even ang Rio naton, ginpayuan naton sila sa ayuda para nga tawag diri ka maka-gather kita sa accurate or credible nga information regarding sa whereabouts ining mga grupo kung sa diin ang possible nga mga hideouts nila tining grupo. So, makonsider naton nga armed and dangerous ini nga sa isang grupo since nga may mga long arms sila.
Yes, sir. They're willing to die and even kill a person, sir. Just in case may mga resistance. Okay. Based mismo sa mga previous nila nga mga kaso, not only in Bacolod, in Negros Occidental or even in Oriental. Okay. Check pa natin ang mga cases nila sa Region 7, sir. Sir, may ara na submit sa imo nga record abi sa suko kung ano tong armas gingamit nila. Well, ari dito subong ang representative sang suko sa conference naton. Okay. So, ang mga discuss natin subong, sir. Sa timing nagtawag ka sa ako. Ate, no problem. So finally, siguro, Colonel, do you have any appeal to the people of Bacolod, taga Negros dira nga basi makatag tip sa inyo o kung info kung di ini sila balagag para nga madasig ang pagtikma ni sila, Colonel? Yes, sir. Ang kinahanglan natin subong, aso nga kapulisan, ang accurate and credible na information. I know, kapanago sila, pero with the help of the community, sa informasyon lang, ang ginapangayon namin information lang, and rest assured nga action namin na yun. Okay. On that note, Colonel Attorney Henry Binias, thank you so much for the time. God bless. Good morning. Yes, sir. Good morning. Action Hotline! Ga case conference to siya, ginuton niya lang kay parang nga maakomodar kita, ti confirm gid ipugon group gali ning nag-strike ko. Sos Mario Sep. Tingilay opisyon kung sino lang toya ang matsambahan nila, amo man ning grupo nga nang hold up sang Arosira. May gin-strike mas banago da. Tikon may kulo kwarta kasi ni kumagamo ning sitwasyon gali kag kunwaay kay mo upod sa balay mo be. Nga makita nila nga makuan kanila ba pwede kanila sudlon. Amo niyang tama ka delikado. Action Hotline! Ding kakita yang ang soft target nila. Waya pili iya mo tapos magjutay tingki nga daw makita lang nga daw mabato matilaw kay imo. Ti amo niyo balbalon kan laya. Action Hotline! Ti may ang balita pa nga nakita kuno sang witness nga may ginabitbit nga long firearm. Tanong may mo da karon ko nila. Halimbawa ang long firearm na kay subong gina-discuss pagali at tutong suko. Kung mag-M16 na karon ano bing may mo da? Paburutan ka na karon da kag lain kung may member sang pamilya pa nga kabataan nga magkaladalahig gag masalabat. Action Hotline! Ti ini kinanglan challenge police ni hindi lang diri sa BCPO kundi sa NUPO kung paano aristohon kag bongkagon ang grupo sang ipogon group nga ni. Action Hotline! Oy, importante lang galing nga pagpaybalo ha nga umpisa Hunyo 19 buwas na ina nga daw ang iga-replay sa Action Radio Bacolod ang last 10 scripts ang paborito ninyo nga mga drama. No, umpisa buwas last 10 scripts na lang. Sa Ombra may tigulong nga Cielo Alimango, This is My Life, may tigulo relasyon, kag timbangan sang katarungan Jack Balaan Birador Season 2. Tandaan ta nga umpisa naman July 1, Hulyo 1, mabatian na ang kasugpon sang ini nga drama. Kag mabatian man ang iban pa nga mga drama pareho sang Barangay 684 kag Johnny Tango. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sa
Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs.
Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang
istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon mga balita nga may dala inspirasyon. Morning lang kay Nong Henry Suson, Sampuro KBS, Barangay Sumag. Ang iban nga maminsahe karon na lang sa Action BBB program. Ang aton lang reminder sa aton nga magka-action, Dr. Alfred Pure Mangosteen Capsule and Ting combination. No, magkabulig gini ang capsule para nga mangin maayong kondisyon sa lawas ta mabakod ang immune system kag resistensya agud ikaw sa anuman nga balatian. No, tandaan ta gina, mga masakit na kon hina ang immune system mo, kag resistensya dali ina makatapik sa lawas mo. Nami pagid kay ang Dr. Alfred Spermangosteen Capsule and Tea, pure ini and organic. Way gid alamod sang o simbog sang anuman ang capsule sang anuman nga chemical. So ang natural healing properties nga duna nangadaan sa Santone nga makuha mo sa mangosteen o sang Dr. Alfred's ara nagapabilin. So tandaan ta gid may kombinasyon pagid sang tea nga ginagamit pa nato ning tiyo na may gid ako personally ginaga-endorse sa inyo sini nga produkto para kami mismo makamatuod bakal ka magtilaw na sini nga produkto. With Action Oliver Pason sa technical side, backup si Action Edin Aboso kag Action JM Baikin. Ako naman Action Artay Hupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action